Sanga sumhtung ai chyum mungga hpe htawn tsun yan shalai lu na ahkaw ahkang lu ai majaw, shawng ningnan Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai hku re. Shawng nnan chyum daw langai hpe hti na hku re, chyum daw grai galu ai hku re i. Anhte nkau mi nta kaw chyum laika hti na matu, chyum laika hpaw na loi yak ai ni nga na re i, galoi galu timung, anhte jawm madat hkam la ga. Marku laika daw kaba 15 kaji 21 kaw na 37. Marku laika daw kaba 15 kaji 21 kaw na 37. Shi a wudang hpe hpai yu u ga, nam kahtawng na wa nna lai hkawm sa wa ai Alesandru yan Ruhpu a kawa Simun ngu ai Kureni mung masha langai mi hpe shadip mu ai. Ya, Gawgahta ngu ai shara de shanhte shi hpe shapraw wu ai. Gawgahta a lachyum gaw pungkung shara ngu ai rai nga ai. Shaloi shanhte gaw mura hte kayau ai tsabyi jahku hpe shi hpe jaw mu timung, shi n kam lu nu ai. Ya shanhte wudang hta e shi hpe jen da nna, shi a hpun palawng hpe garan tawn mu ai hte, langai hte langai la ang na matu hpai da da mu ai. Wudang hta e shi hpe jen da ai gaw ahkying masum rai nga ai. Dai hta kaga, Yuda ni a hkawhkam ngu nna shi a mara hpe madun ai laika ka shakap tawn mu ai. Shi hte rau damya lahkawng hpe mung shi a hkra maga de langai mi, pai maga de langai mi shanhte jen da mu ai. Lam e lai sa wa ai ni mung shi hpe shatan nhkan nna, tinang a baw hpe kanga let, "Aha, nawku Htingnu hpe run kau nna, masum ya na laman e bai de lu ai wa, bai de lu ai wa e, na a hkum hpe nan hkye la nna wudang hta na yu hkrat wa u," ngu mu ai. Hkinjawng agyi ni mung, laika ka ai sara ni hte dai hte maren asawng asang di let, masha kaga hpe shi hkye la ga ai, tinang hkum dai pyi n hkye la lu a hka? Anhte mu nna shi hpe kamsham lu u ga, Israela hkawhkam Hkristu gaw dai wudang hta na ya yu hkrat wa u ga, nga nna shada da tsun ma ai. Shi hte rau wudang hta jen da ai yan mung shi hpe aroi arip nga mu ai, ngu mu ai. Ya ahkying 6 du yang, dai kaw nna ahkying 9 du hkra mung, mung ting hta e nsin chyip rai mat sai. Ahkying 9 hta e Yesu gaw nsen kaba hte, "Eloi, Eloi, lama sabakhtani?" ngu nna jahtau wu ai. Dai a ga lachyum gaw, "Nye a Karai Wa e, nye a Karai Wa e, hpa majaw nang ngai hpe kau da nga n ta?" nga ai, rai lu ai. Dai makau e tsap nga ai ni nkau mi dai hpe na mu yang, "Yu u, shi Elia hpe shaga nga ai," nga ma ai. Shaloi marai langai mi gat sa nna, hka kamu ntsin hkri hte jahpring nna, kumba nren hta shakap nhtawm, shi hpe gawn jaw wu ai rai nna, "Nga nga u ga, Elia shi hpe sa shayu kau na kun, anhte yu yu gaw," ngu mu ai. Yesu mahtang nsen kaba hte jahtau let, nsa hkyet mat lu ai. Bai langai mi gaw, Mahte laika daw ba 16, daw kaji 13 kaw na 16, Mahte laika daw ba 16, kaji 13 kaw na 16. Ya Yesu gaw Kasare Hpilip mare a ginwang hkan e du ma yang, dai Masha Kasha rai nga ai hpe masha ni kadai wa rai nga ai nga nga a ta, ngu nna shi a sape ni hpe san mu ai. Shanhte ni gaw nkau mi baptisma sara Yawhan, kaga ni gaw Elia, bai kaga ni gaw Yeremia, shing n rai, myihtoi langai ngai re ai nga ma ai, ngu mu ai. Bai shi gaw, "Nanhte mahtang ngai hpe kadai wa rai nga ai nga nga myit ta?" ngu mu ai. Simun Petru gaw htan nna, "Nang gaw Hkristu ngu ai a hkrung nga ai Karai Kasang a Kasha rai nga ndai," ngu mu ai. Lama na, dai ni anhte nawku daw jau sa shang a, anhte wuhpung wuhpawng ndai lapran gaw i, shangai mahkum hte rai, shangai hkyen hkyen rai, dumsu kanu langai mi hpe ka-ang kaw tawn rai na, anhte hkum ngau shagu hpe i, nanhte dumsu kanu ndai hpe gara hku mu mada mata ngu na yu shangun ai shaloi, anhte myit yu ga i, anhte gara hku mu mada ta, dumsu kanu ndai hpe? Langai mi mu mada ai n bung na re, langai mi mu mada ai n bung na re, langai mi gaw i dumsu kanu ndai hpe sat yang, shan joi gade pru na kun, dai hku sawn hkrup na re. Langai mi hpe bai, langai mi rai jang gaw i, lama na dumsu kanu ndai na chyu hpe chyup yang, shup yang, kilo gade lu na kun, sawn hkrup na re. Kaga langai mi rai jang gaw, ndai dumsu kanu na kan gaw rawng ai, dumsu kasha gaw, wuji rai na kun, wula rai na kun, shing n rai marun rai na kun, nga na sawn hkrup na re. Bai langai mi rai jang gaw, i, dumsu kanu ndai hpe sat na shi a hpyi hpe gawng na dut yang, gade kaba na, gade na manu lu na kun? Langai hte langai mu ai ningmu ni n pung hkat ai i, shai hkat ai hpe anhte myit dum ra na hku re i. Langai hte langai mu ai ningmu hta i, langai mu ai ningmu hte kaga langai mu ai ningmu n pung ai zawn, langai mu ai ningmu hte kaga langai mu ai bung ai ni mung nga na re, dai majaw, group mi group mi mu ai ningmu ni n pung ai hku re i. Dai ni mi na hkying hte, ni ningrum ningtau hte ngai gaw online yu ai shaloi i, ndai Miwa mung de na, Miwa la langai mi i shi lagaw gaw, dai shan shajan i atabu kilo 20 jan re dai hpe, ga lu ga shapraw kau sai da, sumla hte madun da, anhkawng dai hti ngut ai hte kalang ta, Myen hku na byeng tu ga si hpa pru wa ta, ngai mi, mi matu ningrum ningtau wa matsat shabat nga pru wa. Ngai rai jang gaw hpa hpa rai nga, hti matsan shayan, kalang ta rau pru wa i, lahkawng sha, lahkawng sha re byin, langai mi hpe mabyin, langai mi hpe yu ai hta ningmu n pung ai i. Dai zawn sha i, anhte Madu Yesu Hkristu gaw i dinghta ga ntsa, sak hkrung let sat sa magam bungli ni hpe shachyen shachya let shang tsap nga ai hkying ten hta, shinggyim uhpung uhpawng hku na Madu Yesu Hkristu hpe mu ai ningmu i, mu mada ai lam, hkam la ai lam ni i, Madu Yesu Hkristu hpe mu mada ai, shai hkat ai hpe anhte mu mada lu ai hku re. Masha uhpung uhpawng shade law ai Madu Yesu Hkristu hpe mu mada shai hkat ai hku ngu, Madu Yesu Hkristu hte rau shani shana rau dung rau sha rau hpawng rau de rai na ni htep dagai hku nga ai, space lahkawng hku na pyi i, Madu Yesu Hkristu hpe mu mada ai lam, Madu Yesu Hkristu hte hkau chyap ai lam, Madu Yesu Hkristu hpe hkam la ai lam ni shai hkat ai hpe anhte mu mada lu ai hku re i. Space langai zawn, Madu Yesu Hkristu hte grai ni htep rai na, Madu Yesu Hkristu hpe hkungga tsawra let sat sa magam bungli hta shang tsap ai space ni nga ai zawn i, daw Madu Yesu Hkristu hte tsan ai shara kaw na i, Madu Yesu hpe hkungga tsawra ai Yawsep zawn re ni i, Nikodi zawn re ni masha ni mung nga ai hpe mu mada lu ai hku re i. Dai majaw she i, Madu Yesu Hkristu gaw i, nli gat ai ga shadawn hpe shi tsun da ai hku re i. Nli gat ai nli tum gaw myu mi hpan mi sha re ai rai timung i, nli tum dai hkrat ai nli ga sau n pung ai a marang e i, n pung ai a marang e hkam la ai, n pung ai a marang e tu kaba wa ai akyu ni mung shai hkat ai hpe mu mada lu ai hku re i. Hkristu hpe ap kau hkrum na, Hkristu hpe ap kau na bat mi lam ra ai ahkying aten hta i, Hkristu gaw i shinggyim uhpung uhpawng ni hku na i, space lahkawng hpe san ai hku re i. Shinggyim uhpung uhpawng ni gaw ngai hpe kaning hku mu ma a ta, ngu na space lahkawng hpe san ai shaloi i, nkau mi gaw i, nang hpe hkalup sara Yawhan hku na mu mada ma ai hku re, bai nkau mi gaw Elia hku na mu mada ai hku re, bai nkau mi gaw Yeremia myihtoi langai re nga na mu mada ai lam, shanhte mu mada ai lam i, shinggyim uhpung uhpawng mu mada ai lam hpe shanhte gaw tsun dan ai hku re i. Dai shaloi Madu Yesu Hkristu gaw, nanhte gaw taw ngai hpe kaning hku mu mada nga ma ta, ngu na san ai hkying ten hta i, Petru gaw i, kaning nga htai ta da, nang gaw i, asak hkrung ai Karai Kasang a Kasha, Israela amyu a Meshiya rai nga ndai, nga na htai hpe mu mada lu ai hku re. Petru dai zawn e shi i, Madu Yesu Hkristu hpe shi myit kaw rawng ai hku na shakawn shagrau let htai ai hpe Madu Yesu Hkristu myit kaw grai rai na shi gaw kabu awng sharawng ai hpe mu mada lu ai hku re. Dai zawn sha i, dai ni anhte mung asak hkrung ai Madu Yesu Hkristu hpe kaning re ningmu, kaning re hkam la ai lam ni hte anhte mu mada nga ai kun i, lai wa sai shaning 2000 jan hta i, bat hpang 5 ya shani na, lani mi na nhtoi hta i, pungkung kawng ntsa hta wudang hta, Madu Yesu Hkristu hpe jen da na, pungkung kawng ntsa na makau grup yin na anhte Myen hku nga mingkwing hpe anhte shingran mu dat yu ga i, maga mi hku na i, Hkristu hpe dai nhtoi dai ahkying aten dai makau grup yin gaw Hkristu a ntsa tawn ai myit jasat ni hpe anhte rau sha jawm myi mang yu ga i, dai wudang makau grup yin kaw na, dai wu shinggyim uhpung uhpawng gaw mungkan kaji langai hte bung ai hpe mu mada lu ai hku re. Dai kaw na shinggyim masha ni, wuhpung wuhpawng ni gaw Madu Yesu Hkristu hpe mu ai ningmu ni, Hkristu a ntsa tawn ai myit jasat ni ningmu ni hpe chye lu na matu, pungkung kawng hta ap kau hkrum ai, sat ai shaloi aten, Madu Yesu Hkristu hpe sat ai hkying ten na aten hpe anhte shingran mu yu ga i, shawng ningnan Hkristu gaw dai aten, dai nhtoi, dai ahkying ladaw hta i, shinggyim masha ni a matu shi hku na kaba htup htum ai, sak jaw nawng jau ai lam hpe shi gaw galaw lai wa sai hku re. Dai aten, dai shara, dai zawn e kaba dik htum ai sak jaw nawng jau ai lam hpe shi galaw lai wa sai re timung, shi a sak jaw nawng jau ai lam hpe chye na hkawn hkrang ai ni gade wa nga na ta, anhte ndai pung kawng makau grup yin na mungkan kaji langai zawn re, dai hpe anhte rau sha jawm byin yu yu ga i. Nambat langai hku nna, nambat langai na uhpung uhpawng hpe anhte jawm myit mang yu ga i, Hkristu hpe dai uhpung uhpawng langai gaw i, Hkristu hpe n ju n dawng pawt sindawng let, Hkristu hpe sat na matu shakut ai, Hkristu a hpyen ngu tsun na masha uhpung lahpawng langai mi rai nga ai hku re, shanhte ni gaw Hkristu hpe sat na, sat na, sat na chyu sha, shanhte myit kaw rawng ai, sat na matu ha shakut ai hku re. Dai ram ting san seng chyoi pra ai matu Yesu Hkristu hpe sat na daram, n ju n dawng hkra matu Yesu Hkristu hpe shanhte ni gaw, hpyen ni gaw hpa la n hkru n shawp rai taw nga ai kun, anhte myit ru ra na hku re i. Dai ni hpe yu dat ai shaloi, daram ting sat na matu, sat na matu sha, jin jin sat na matu sha myit taw ai, shanhte myit kaja nan ta tut hta, shanhte ni gaw i, Hkristu a hpyen shanhte ni gaw ta tut hta i, n hkru n shawp dik ai ni n rai nga ai hku re i, mazut dik ai, shanhte sat lawat nga sat nga sa ni mazut dik ai ni n rai nga ai hku re, Karai Kasang n nga ai ni n re ai hku re, makam masham lam hta n nga ai ni n re ai hpe anhte mu mada lu ai hku re i. Dai shanhte ni, dai uhpung uhpawng ni gaw, dai ahkying aten ladaw hta i, makam masham uhpung uhpawng hta shanhte ni gaw ningbaw ningla kaba re ai hpe anhte mu mada lu ai. Sari sarang rawng ai hte makam masham masha kaba re ai hpe mu mada lu ai hku re, Myen hku nga i, sik padi hpe pyi lata kaw na n shahkrat ai ahkying ten shagu ra, garai garai ngu na shanhte makam lam hta grai hkri dung ai ni re ai hpe mu mada lu ai hku re. Hkristu hpe wudang ntsa noi jen sat ai dai uhpung uhpawng gaw, Karai Kasang a kasha, Karai Kasang a sasana hpe, Karai Kasang a sasana magam lam, Karai Kasang a makam lam hpe makawp maga ai ni re ngu na, shanhte ni uhpung uhpawng hta shanhte gaw dan hkung ai ni rai nga ai hku re i. Dai majaw i, lai wa sai, nambat lahkawng majan hta i, Germany hta i, Nazi hpe gumlang let, majan gasat ai hpe ninghkap tara hkaw ai mungga hkaw tsun dan ai Hkristan share shagan gaw hpa tsun a ta ngu yang gaw i, Hkristu gaw aten shagu hta apup hkrum ai hte sha ap kau hkrum ai wa re ai hpe anhte shi hku na tsun da ai hpe mu mada lu ai hku re i. Lama na apup ai ngu ai ga, chyasam langai gaw dai wa hpe sa apup na lam gaw n nga ai hku re, tsan ai langai gaw dai wa hpe apup na lam n nga ai. Apup lu ai ngu gaw, masha uhpung hpawng kata na ni htep dik ai, hkau chyap dik ai wa sha apup ai hpe, apup lu ai hpe mu mada lu ai hku re i. Dai zawn sha i, ndai i Hkristu hpe mung, dai makam masham kata kaw na ni sha, wudang hta jen sat kau ai hpe, jen sat na matu ri ri myit kadu taw hpe anhte mu mada lu ai hku re. Lahkawng hku nna, dai makau grup yin na mungkan hta mu lu ai uhpung uhpawng gaw, Hkristu a jinghku hte, Hkristu a tsawra ai, Hkristu hpe tsawra ai ni re hpe anhte mu mada lu ai hku re. Hkristu hpe tsawra ai ni gaw i, bai myit dat yu yang, grai law ai masha ni rai na n re, kachyi kachyaw sha langai, kachyi kachyaw hti dang ai ram sha rai na re hpe anhte myit sawn sumru lu ai hku re i. Tim laklai ai lam langai mi gaw da, dai Hkristu a jinghku ni re ngu gwi gwi, dai ra wa ai ahkying ten hta gwi gwi tsap lu ai gaw i, Myen hku nga a noi ai num ni re ai hpe mu mada lu ai. Hta sha n-ga, la sape ni kaw na kaji dik htum ai la kasha langai mu lawm ai hpe mu mada lu ai hku re i. Kaga sape la wa ngan ni i, mu ning wa mying ai, mu ning wa ram, mying ai ram pyi naw i, grai nai na n-gun atsam rawng ai ni mung, hta sha n-ga lungrawk mying ai Petru zawn zawn re ni mung, langai mi mung Hkristu a makau kaw pru wa ai lam n nga ai sha i, sanhpaw da ai hpa shanhte ni gaw Hkristu hte tsan gang ai kaw du mat ai hku re i, kalang mi na ahkying ten hta Hkristu kaning re ai masa lam kaw mi tsap taw rai timung, kaning re ai masa mi kaw mi du taw rai timung, Hkristu hte rau ngai si na jin jin ra re, ngu nna tsun wa ai Petru mung makau kaw i, shi myi hpaw dat na tam yang makau kaw n mu ai hpe mu mada lu ai ahkying, n mu ai hpe shi hkrum sha ai ahkying ten hta gaw, shi myit hta grai kaji karen ai hpe mu mada lu ai hku re i. Nambat masum ngu na hpung lahkawng langai hpe anhte bai myit yu ga, nga jang gaw i, Hkristu hpe wudang ntsa jen sat ai mabyin hpe poi yu sa ai hpa, dai mabyin lam hpe nau myit n lawm ma ai shanhte gaw kaga galaw ra ai lam a majaw lai sa lai wa ang ai ni rai nna, manit kachyi mi na laman hkring mi na sha Hkristu hpe jahpoi asawng taw nga ai i, Hkristu hpe marawn jahtau let sat na hkyen taw nga ai hpe poi sa yu ai hpa i, lama na anhte lam hkan e hkrawng sa wa yu ga, wuhpung hpawng langai mi ni hku rai majaw taw nga mu jang, i hpa kaw nu na sa yu kau ta na bai, myit shang sha lam n nga sha, lai ma wa ai hpa i, dai zawn re, dai hku re, shinggyim wuhpung lahkawng langai mi mung lawm nga ai hku re i, shanhte ni gaw dai hku re, Madu Yesu Hkristu hpe pung kawng ntsa sat kau na, shanhte lai sa wa na yu ai hkying ten hta i, Makau shanhte myit hta i, makau kaw na yan gaw, damya yan gaw damya a marang e, damya mya ai marang e, sat ging ai majaw sat ai re hpe shanhte chye lu ai. Rai timung, lapran kaw na gaw hpa mara lu ai re hpe shanhte n chye. N chye timung, shanhte bawnu shuk n hkam ai, aten mung n lu jaw ai, majoi sha shang mada yu na lai ma wa ai hpe, anhte du hpung hpawng dai hpe mu mada lu ai hku re i. Mungkan ntsa hta i shinggyim sha anhte nkau mi gaw i, dai ni du hkra gara wudang nna kadai gaw hpa majaw si sat hkrum ai re hpe chye nna yak nga ai i, hpa majaw sat hkrum ai, hpa majaw Madu Yesu Hkristu gaw anhte yubak shingkang ni a matu jaw ya ai ngu ai hpe chye nna yak ai hta sha n-ga, myit n lawm ai, bawnu hkraw n hkam ai sha, tinang hkrai tinang san san sha nga ai masha ni mung, wuhpung wuhpawng ni mung anhte mu mada lu ai hku re i. Nambat mali na wuhpung wuhpawng langai hpe anhte bai yu ga nga yang gaw, ka-ang masha myen hku nga yang gaw, ja ni lu ta ngu shaga ra na kun i, shanhte gaw i lit ang a majaw galaw taw ai on duty masha ni re hpe anhte mu mada lu ai hku re. Shanhte ni gaw i Roma asuya a up hkang ai jak rung kata na jak kaji langai hte bung nga ai hku re i. Hkristu gaw shanhte a hpyen mung n re ai, shanhte a jinghku mung n re ai, hta sha n-ga i, poi yu ai ni mung n re ai sha, hta sha n-ga i, shanhte ni gaw i Roma asuya a jahkrat dat ai amying hpe sha shanhte ni gaw hkan galaw let, lit langai a marang e myit lawm ai lam n nga ai hkan galaw ai hpe sha anhte mu mada lu ai hku re. Ndai wuhpung wuhpawng hpe gaw i, Hkristu gaw i, mauhpa tsawra myit hte mungkan a matu sakjaw nawng jau lai wa ai zawn sha i, Hkristu a wudang ntsa na labau hta, pungkung kawng hta, dai ni du hkra i, jungnoi da taw nga ai Hkristu a ndai sakjaw nawng jau lam hpe i, shanhte ni gaw myit n lawm ai lit langai hpe ntsa na jaw ai lit hpe galaw gumhpai taw nga ai on duty masha hku sha rai nga ai hpe anhte mu mada lu ai hku re i. Hta sha n-ga i, wuhpung hpawng langai mi gaw i, ndai Hkristu hpe wudang ntsa hta jen da ai, ndai ahkying aten hta i, woi awn ai Roma hpyen bu wa re hpe anhte mu mada lu ai hku re. Roma hpyen bu wa hte dai a makau, Hkristu a makau kaw rau jen da hkrum ai damya wa i, dai lahkawng hpe anhte bai myit mang yu ga i, ndai Roma hpyen bu wa mung i, lai wa sai ahkying ten hta, ndai shara ni, ndai shara hta, ndai wudang pungkung kawng ndai shara hta shi i, masha law law hpe shi grai law hka hpe shi amying jahkrat let, ndai sat ai kaw shi woi awn ning shabaw ningla tai wa, lai wa na sai i, rai shi, dai zawn rai wudang hta jen sat hkrum ai masha ni law law hpe shi hkrum sha na re. Nkau mi gaw i, sat dat ai nsi shi shoi i, machyi ai majaw e marawn jahtau nna i, Roma asuya hpe matsa mawa i, sat ai wa hpe matsa mawa rai na hpang jahtum ai gaw i, shi na asak sum mat ai, asak hkrat si mat ai dai hku sha, lang shagu dai hku sha mu mada lu ai i, rai timung i, dai shani na Madu Yesu Hkristu ka-ang kaw, dai pungkung kawng ka-ang wudang kaw na, dai Madu Yesu Hkristu gaw i lai wa sai ahkying ten hta shi mu ga ai, Madu Yesu Hkristu gaw shi mu ga ai lai wa sai ahkying ten na masha ni hte n bung ai sha, shai taw ai hpe shi mu mada ai ahkying ten hta i, shi a myit karaw kata hta lama mi hku na shi gaw hkam sha wa sai hku re i, lama mi hku hkam sha wa le i, hpang e gaw i, Madu Yesu Hkristu si hkam ai asak sum bat ai hpang daw de rai jang gaw i, shi myit karaw kata hta i galai shai mayu ai myit sat hte, shi gaw galai shai mawa ai, hta sha n-ga lagut damya kaw na dai langai re chyam mung i, galai shai mawa hpe mu mada lu ai hku re i. Ya dai ni na ahkying ten hta anhte dai zawn ai shinggyim uhpung uhpawng hta i, anhte gara uhpung uhpawng hta lawm nga ai kun i, nkau mi gaw i, Madu Yesu Hkristu wudang a grup yin masha ni gaw Hkristu a wudang hpe tinang nga ai shara na shai, Hkristu wudang ntsa jen hkam ai hpe tinang nga ai shara na shai ai hku na mu mada lu ai hku re. Nkau mi ja sutgan lu ai masha ni, matsan ai ni hku na mung, Madu Yesu Hkristu hpe mu ai ningmu ni mung n bung ai, ja sutgan lu ai ni mu ai ningmu hte, ja sutgan n lu ai ni mu ai ningmu n bung ai i, dai zawn na ningmu n bung ai ni kaw na i, anhte gara ningmu hte Madu Yesu Hkristu hpe mu mada nga ai kun i, lama na shai hkat ai lam ni, law, shai ai lam ni nga wa jang gaw, hkam la ai lam ni anhte wuhpung lahkawng kata hta i, wuhpung lahkawng langai gaw i, mu mada ai lam gaw langai sha rai ra na re i, anhte i nawku hpung hta rai timung, nawku hpung langai mi gaw anhte hpung kata na hpung masha ni gaw mu mada ai ningmu gaw langai sha rai ra na re i, mu mada ai lam ni law law wa ai rai yang gaw i, shai hkat ai lam ni ra nga wa na hku re i, shai hkat ai lam ni nga wa sai kaw na gaw, nawku hpung kata hta mi rai rai, wuhpung lahkawng kata hta mi rai rai, dinghku kata hta mi rai rai, manaw manang wuhpung lahkawng kata hta mi rai rai i, mu mada ai ningmu shai ma jang, ningmu shai mat sai kaw na gaw, anhte hkam la ai lam ni mung shai mat wa na re i, hkam la ai lam ni shai mat wa sai kaw na gaw i, anhte shai mat wa sai kaw na gaw, bra wa ai de du wa na hku re i, anhte hkap la kamsham ai, anhte Hkristan, anhte hkalup hpung masha ni hku na rai timung, anhte a Madu Yesu Hkristu hpe mu ai ningmu ni gaw langai sha rai ra na hku re i, shai ai hku, shai ai de rai wa jang gaw, anhte hkam la ai lam de, anhte shai wa na, hkam la ai lam shai wa sai kaw na gaw, anhte ni gaw bra wa ai de du wa let i, anhte ni hten za ma ai de anhte du ma wa na hku re i, dai ni na ahkying ten hta i, Satan wa gaw anhte ni shai wa na, bra wa na matu, maw nkau kaw na galoi mung hkyen taw, maw taw hpe mung anhte galoi mung sadi maja ra na hku re i, anhte ningmu ni shai wa na matu, makau kaw na galoi mung azi yu let, Satan gaw a magam bungli galaw taw nga ai hku re i, dai majaw anhte tsawra ai i, KBC i anhte nawku hpung masha ni hku na rai timung, Madu Yesu Hkristu hpe mu ai ningmu hta langai sha rai na i, Madu Yesu Hkristu gaw i, htani htana asak jaw ya ai, asak hkrung ai Karai a Kasha ngu ai ningmu langai hte sha anhte ni gaw rau sha mu rai na i, nsam langai sha hte anhte ni gaw nawku hpung hta, nawku Karai Kasang hpe kamsham ai makam, Madu Yesu Hkristu hpe kam ai makam hta anhte rau sha i, shai krai lam hpa n nga ai sha, bra ai lam de n du lu na matu gaw, anhte a mu ai ningmu ni rai timung, langai hte sha anhte ni matut na, anhte shawng lam, sak hkrung hkawm sa lam hta i, kaja rai ai hku na asak prat hpe gaw de sa wa ga, ngu mungga kadun ni hte len shalai ai hku re, chyeju kaba sai.